El día de hoy vamos a hablar del detector fetal, marca Edan, modelo Sonotras Pro 2. Este cuenta con unos audífonos, cargador para la batería recargable ya instalada, el transductor de 2 MHz para las frecuencias fetales. Tenemos al costado el botón de volumen, botón modo, iniciar, parar, reproducir y grabar. En la parte superior tenemos el conector para el cargador y el plug para conectar los audífonos. El equipo tiene botón de encendido y parlante. Para realizar el encendido del equipo, retiramos el transductor y presionamos el botón de encendido. Al encender el equipo nos muestra el estado de la batería, el modo en el que está funcionando. Acá nos mostraría las frecuencias fetales y el transductor que estamos utilizando. En este caso, como les decía, es de 2 MHz. Los modos son los siguientes. Tiene 4 modos. El modo 1 es la frecuencia en el momento. El modo 2 es la frecuencia promedio. Esta la toma de los últimos 8 latidos del feto. La frecuencia 3 nos permite hacer el conteo de forma manual. Listo. Aparte que iniciamos, él va contando con un corazoncito las veces que el feto tiene el latido. Y esto lo hacemos de forma manual. El modo 4 permite encender o apagar la pantalla. Como vemos, en este momento la pantalla está encendida y si la apagamos ya no está luminosa. Esto con el fin de ahorrar batería. Listo. Vamos a encenderla nuevamente y volvemos al modo 1, que es la frecuencia en el momento. Listo. Y esta es la que nos va a estar visualizando. Para reproducir, apretamos el botón de reproducir y ya estaríamos grabando. Ya estaríamos reproduciendo. Una vez él termine de reproducir, él sale del modo automáticamente. Para grabar estaremos en el modo 2 o 3 y presionaremos grabar. Listo, nos lo va a aparecer en la pantalla la opción de recording. Listo. Y vamos a pararlo de stop. Este es el funcionamiento del equipo. Es un equipo muy fácil de utilizar.